Уӕрӕсейы дарддӕр хатдзӕгтӕ кӕнынц ӕртӕ боны ӕвзӕрстытӕн. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фыццаг бынаты ис Иугонд Уӕрӕсе. Партийыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 71%, дыккаг бынаты Коммунистты парти, ӕртыккаг та Справедливая Россия за правду ӕмӕ Уӕрӕсейы либералон-демократон парти. Республикӕйы ӕвзӕрстытӕм ӕрбацыд цӕрджыты 66%-ӕй фылдӕр. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕуӕлахиз Таймазты Артур. Ӕрӕмбырд кодта 76%. Дарддӕр Бестауты Сослан схъӕлӕсыл кодтой 5.5%, ӕртыккаг Дидараты Сослан 5.33%.